Жиндир рекӀелъилаха гьечӀила цониги бусурманчиясдехун рекӀел хъублъи, жахӀда-хӀусуд. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеда лъала, диналъул вацал, нилъер исламияб диналъ кӀудияб кӀвар кьолаха нилъер жанисияб рахъ, ай, ракӀ къачӀаялдаха, ай, ракӀ бацӀцӀадго цӀуниялдаха. Анасидасан бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي ليس في قلبك غش لأحد فافعل». Ле, дир василан абулеб буго Анасдехун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дур хӀал кӀолеб батанани, духъа бажарулеб батананиха, радалдаса бахъараб къасиялде щвезегӀан цониги чиясе дуца заралги гьабичӀого, квалквалги гьабичӀого дуда бажарулеб батанани вукӀине, فافعل, дуца гьеб гьабейилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьеб къагӀидаялъ мун вукӀун, ай, нилъ рукӀунха, диналъул вацал, гьеб жо, ай, нилъ рукӀин гьеб жо, илаха абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб жо бугила жиндир суннат. Гьедин мун вукӀин, лъиениги зарал гьабичӀого мун вукӀин, гьеб жо бугилаха аварагасул суннат, гӀалайгьиссалату вассалам. «وذلك من سنتي», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб жо бугилаха жиндир суннаталдасан, «فمن أحيا من سنتي فقد أحبني». Щив чи вугонанигаха жиндир суннат чӀаго гьаби, гьев чи вугилаха жинцаго жиндиего жив авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьизавурав чи вугила гьев. Хадубги абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ومن أحبني», щив чи вугониги жив вокьун, «دخل معي الجنة». Гьев чи живгун цадахъ алжаналде лъугьине вугила. رزقنا الله, Аллагьас нилъее насиб гьабегиха. Гьединго бицунеб буго цо къоялъ аварагун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзаби, гьал нилъ жакъаси гӀодор чӀун ругел кинниги масжидал жаниб гӀодор рукӀун чӀун рукӀанилаха асхӀабзаби аварагун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб буго, гьабсагӀаталда гьадаб нуцӀаги бахъун, нуцӀаги рагьун жаниве вачӀарав чи, гьев чи вукӀине вугилаха алжаналъул агьлуялдасан. Хал гьабе, диналъул вацал, гьабсагӀат нилъ гӀадин доб нуцӀаги рагьун жаниве вачӀарав чийилаха, гьев чи вукӀине вугила алжаналъул агьлуялдасан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалда гьеб масжидалъул нуцӀаги рагьун жаниве, хал гьабеха, кинаб хӀатият букӀунареб, щив чи гӀагидай гьеб нуцӀидасан жанив вачӀинин абунха. Гьеб нуцӀаги рагьун жанив вачӀунев вуго ансарияздасан цо сахӀабияв, гьесул квегӀаб кверазухъ ккун ругоан гъол сандалалха, цинги гъосул какичуриялъул асарги тӀадгун, ай, магжидасан гъоркье гирун бачӀунеб гъоб лъелги тӀинкӀун тӀинкӀулаго, жанив вачӀунев вуго гьев сахӀабиявха. Цинги гьедин кӀиабилеб къоялъги данделъанила аварагун цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къоялъги абунила аварагас добго жо, довго чи жанив вачӀанила нуцӀаги рагьун. Лъабабизеги довго чи вачӀанила лъабабизе къоялъгиха. Гьанже гьеб жо, гьебго къагӀидаялъ повториться гьабунила лъабго къоялъха. Гьеле гьеб мехалда аварагасда аскӀов гӀодов чӀун вукӀун вуго аварагасул асхӀаб ГӀабдуллагь бин ГӀамр. Гьанже дол асхӀабзаби гъоб лъикӀаб гӀамал гьабиялъулъ кутакалда ревность бугел рукӀана гъол асхӀабзабиха. Къец букӀунаан гъозул лъикӀаб гӀамал гьабиялъулъха. Дол нуцӀихъан жанив вачӀун вукӀарав жив алжаналъул агьлуялъул чи вугин абун вукӀарав чиясда хадув уна гьав ГӀабдуллагь бин ГӀамрха. Щибизе гъос цадахъ унев? Гъов гъосда цадахъ уна, гъос щиб гӀамалдай гьабулеб букӀараб, алжаналъул агьлуялдасан жив вукӀиналъе аварагас нугӀлъи гьабизе кканани. Гьебмехалда гьас хадуги регӀун гъосда абула, живилаха эменгун мекъи ккун вугила жив. Бегьиларищила жив цо дагьал сардаз дуда аскӀов дур рокъов вачӀинилан абула гъо сахӀабиясдаха. Бегьулин гъосги абун цадахъ рилълъуна гьал кӀиялго рокъореха. Гьанжер гьеб жо, диналъул вацал, гьаб бицунеб жо, гьаб маргьу гуроха, диналъул вацал, гьаб жо буго хӀакъикъияб жоха. Гьав гьасда хадув иналъе гӀиллаги, гьес гьабулеб гӀамал щибдай букӀана, щибдай буго гьес гьабулеб гӀамал, доб аварагас асие алжаналъул агьлуялдасан вукӀине нугӀлъи гьабизе ккананилан арав чи вукӀана гъосда хадуха. Гьанже гьав чияс жиндихъаго вачуна гьавха, ГӀабдуллагь, цо къо уна, Цо сордо уна, кӀиго сордо уна, лъабго сордо уна, халккун вукӀуна гьас гьабулеб ишалъухъ, гӀамалалъухъ. Цинги ГӀабдуллагьица абулеб буго, гьев чиясилаха гьабулеб цинги гӀамалалъулъ цо батӀа бахиго гьечӀилаха жидеца гьабулеб гӀамалалдасан. Живго гьав ГӀабдуллагьха кутакалда гӀибадат-гӀамал, Аллагьасе тӀагӀаталда вукӀунев чиха гьав, абулеб буго гьес цо сордоялда жаниб авалдасан бахараб ахада щвезегӀан Къуръан цӀалун лъугӀун бахинабулеб букӀанила. Щинаб къоялъ кӀал кколеб букӀанила гьес. Гьабгощинаб гӀамал жинцаги гьабулеб букӀаго ракӀалда ккеларищ гъосда жив щай алжаналдасан агьлулъун гьавичӀевилан абунха. Гьебги ракӀалда ккун гьав уна гъосда хадуб хал кквезеха. Гьанже гьединаб гӀибадаталда живгоги вукӀун, гьав чиясул щибдай гӀибадат буго жиндасан батӀияб гьабулебин абун уна гъосда хадубха. Гьанже терпениеги лъугӀула асул, лъабго сордоги бан, гьас абула ГӀабдуллагьица гьасдаха. Жиндир инсулгун ккараб жоги щибниго букӀинчӀила, жив мекъиги ккун вукӀинчӀила, жив вукӀанилаха аварагас гьале гьадинги абун, доб нуцӀаги рагьун вачӀарав чи мунги вукӀиналъ, цин дур гӀамал щибдай буголин абун букӀиналъ, абун букӀиналъ, балагьизе вачӀарав чи вукӀанила, жинцаги гьабизе букӀина гьеб алжаналдасан агьлулъун жеги вукӀина вукӀина абун. Гьасги абула ГӀабдуллагьида, дуда бихьанилаха жиндир цо батӀияб гӀамалго гьечӀилан абунха. ГӀабдуллагьица абулеб буго, цо гьоркьосанго, цо гьитӀинабго жо хайила жинда халлъанила гьесул. Гьев цо хьибилалдасан хьибилалде сверулаго, гьес абулеб букӀанила, СубхӀаналлагь, Аллагьасе тасбихӀ гьабулеб букӀанила, Аллагь вацӀцӀад гьавулев вукӀанила, Ла илагьа иллаллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьабун, цинги зикру бачун, гьеб жо абулеб букӀанилаха гьес. Цинги цойгиги жинда халлъанила гьесул кӀалдисан къватӀибе бачӀунеб букӀинчӀилаха лъикӀаб гурого рагӀи. Гьединаб къагӀидаялъ гьалги ратӀалъулел ругоха, цинги гьаб ратӀалъилалде цебегиха, гъос абулеб буго ГӀабдуллагьида, чӀайилаха, кинниги жиндир бугилаха цо гьитӀинабго гӀамал, щибилаха гьебилан абун гьикъидал ГӀабдуллагьида гьас абулеб буго, жиндир рекӀелъилаха гьечӀила цониги бусурманчиясдехун рекӀел хъублъи, жахӀда-хӀусуд. Ненависть гьечӀила жиндир, ракӀалъул хъублъи цониги чиясдехун гьечӀила жиндир. Жакъасеб къоялъ, диналъул вацал, нилъее, кинниги нилъее гӀолареб жоха гьеб. Диналъул вацасдехун нилъер гӀемерисез чиясул батулеб бугоха ракӀ хъублъи, ненависть, вацасул вацасдехун бугонигиха. Гьеле гьеб жо сабаблъиялдалъун цинги нилъги махӀрумлъулел руго, диналъул вацал, доб алжаналъул агьлуялдасанха. Гьебмехалда ГӀабдуллагьица абулеб буго, гьа, илан, هذه التي بلغت بك, гьале гьаб жоялъ вугилаха мун гьеб макъамалда щвезе гьавурав. وهي التي لا نطيق. Хадубги абулеб буго, гьеле гьеб жо бугилаха нижер жинде хӀал кӀолареб жо. Ай, нилъер гьелде хӀал кӀолареб жо буго, диналъул вацал, гьеб. Щивав чиясул суал бакизе бегьула, гӀумруялда жаниб батӀи-батӀияб, цинги къварилъи, цин квалквалгун дандчӀвазе бегьула, ракӀалде ккезе бегьула, щай жив тӀасан лъугьун тезе кколев, щай цинги жиндир ненависть букӀине бегьулареб, цоги чиясдехун абун ракӀалде ккезе бегьула чагин чиясдахъан. Жиндирги рукӀине бегьула гури, цогидасдехун бугеб обидаги букӀине бегьула жиндир абун, ракӀалде ккезе бегьула чиясдахъан. Гьелъиеги жаваб гьабун абулеб буго, диналъул вацал, ГӀайшатица радияллагьу гӀангьа гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъ. Жий тӀаде ккананилаха гьаб Лайлатул Къадриялъул сордоялъ, гьеб сордоялъ жинца щибилаха гьарилеб Аллагьасда, кинаб дугӀайила жинца Аллагьасде гьарилеб? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелда малъулеб буго кӀиго-лъабго рагӀиялъул дугӀа: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». ДугӀаялъул магӀнаги буго: «Я дир Аллагь, мун тӀаса лъугьунев вуго, тӀаса лъугьин бокьулевги вуго, فاعف عني, мунги жиндасан тӀаса лъугьаха». Гьеле гьеб дугӀа малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀайшатида гьеб сордоялъ гьабизе. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъги Аллагьас ахӀулел руго цоцаздасан тӀаса лъугьиналдеха. Ккола чиясул, кӀиго чиясул гьоркьоблъи бичӀчӀунгутӀи ккезе бегьула, ццин хехлъун ккезе бегьула, гьелъ, диналъул вацал, нилъ ахӀулел руго цоцаздаса тӀаса лъугьиналдеха. Цогиги буго, диналъул вацал, нилъее цо дарс, нилъее жаниб цинги бугеб цого жахӀда-хӀусудалъул мисалха. ХӀасанул Басри, нилъеда лъала, диналъул вацал, гьев вуго табигӀинав, Аллагьасул вали, цо чиясда рагӀун буго, гьес суждаялде араб бакӀалда, кутакалда гьардолев, ай гӀемер заманаялъ чӀолев вугилаха гьев Аллагьасде дугӀаялдаха. Ва жиндирго дугӀаги букӀанила гьесул гьале гьадинабха: «اللهم اعف عمن ظلمني». Гьелъул магӀнаги буго, диналъул вацал, гьадинаб: «Я Аллагь, мун тӀаса лъугьа дида зулму гьабурав чиясдасан». Жинда зулму гьабурав чияс, дуца дида зулму гьабун буго, гьалав чиясда тӀаса лъугьайилан абун гьарулеб буго гьасха. Нилъеда лъала кинав ритӀухъав чи вукӀарав ХӀасанул Басри, гьесда аскӀовги вачӀун цояс абулеб буго: «Жиндие бокьилаанилаха дол дуда зулму гьабулел рукӀарал чагӀаздасан живго вукӀинейилан», – абун. Щай? Щайгурелъул жив даже уверенно вугилаха, гьаб дур дугӀаялдалъун дол дуда зулму гьабураздасан цинги Аллагь тӀаса лъугьинилан, гьев тӀаса гьезда гъорлъ живги вукӀун, жиндирги мунагьал чурилан абун Аллагьасда дуца гьариялъ жиндирги хьул бугилаха, жив уверенно вугилан даже абулеб буго гьасха. Цинги ХӀасан Басриясда гьикъулеб буго гьав чияс: «Щиб жоялъилаха мун вачарав гьале гьадинаб дугӀа гьабиялде?» Гьес абулеб буго, жив гьелде вачанила Къуръаналъ. Гьеб Къуръаналъ къачӀанила жиндир тӀабигӀат, гӀамал, гьеле гьеб къагӀидаялъ гьеб дугӀа гьабизеха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго, диналъул вацал: «بسم الله الرحمن الرحيم. فمن عفا وأصلح فأجره على الله». Щив чи вугониги жив цоцаздаса тӀаса лъугьун, яги жинца кӀигоясда гьоркьов маслихӀат рекъел, яги живгун ккарав чиясда гьоркьов цевеккун маслихӀат рекъел гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас цинги жинца тӀаде босулеб гьесие ажру кьезеха. Гьесул ажру, кири ТӀадегӀанав Аллагьасухъ бугила. Аллагьас кьолила гьесие кири. ТӀадегӀанав Аллагьас киданиги, диналъул вацал, нилъеда хӀал гьабуларо нилъ тӀаса лъугьаян. Нилъер ихтияр букӀуна нилъеда зулму гьабурасдасан нилъерго хӀакъ тӀалаб гьабизегиха. Ва амма кинниги Аллагьас нилъее ихтияр кьун букӀуна, гьев нилъер залимасдаса тӀасаги лъугьун, цинги Аллагьасухъан ажру, кири тӀалаб гьабизегиха. Гьелдаса берцинаб щиб букӀинеб? Аллагь нилъеда лъалаха, диналъул вацал, цӀакъ сахаватав вукӀинги. Ва гьединав вукӀингун цадахъ нилъее шанс букӀуна, диналъул вацал, жеги 10-ги 100-ги нухалъ гьев БетӀергьанасдасан гьабураб гӀамалалъухъ цин кириги ажруги тӀалаб гьабизе. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. والحمد لله رب العالمين.